Deki, aj izađi na Goranovu terasu i pogledajte vamo iznad sportskog, ej. A s ove strane izađi tu. Izađi na Gogijevu terasu, pa pogledajte iznad sportskog. Da li su vanzemaljci, šta su vam? Ima ih u pičku materinu. Vanzemaljci? Ajde. Ne znam. Pazi, ili su meteori ili su vanzemaljci. Pa vi kako lete bre, jebote, ne mogu. Pa kakvi baloni bre? Idemo.